Pa Bo Sa Kiko Ta Bo Bienestar Ta Nos Prioridat. Pa abo ku ta sintonisá nos pa promé bia, nos ke bisa bo nos ta un programa edukativo no formal ku ta enfoká riba edukashon, hogar i salú. Kada edishon di nobo ku hopi amor, ku hopi amor, nos ta kompartí informashonnan ku ta kontribuí na kalidat di bida i kada bes nos ta kohe un di e áreanan ku nos a menshoná ku ta sea edukashon, hogar i salú. I tambe nos ke yama un danki tambe na nos patrosinadónan ku ta hasi esaki posibel. Pues abo ku ta sintonisá nos via di nos wèpsait Chispa Bo Sa, danki na Garnet NV ku ta hasi esaki posibel i tambe klaro bo por sigui tambe riba nos kanal di YouTube òf nos página di Facebook Chispa Bo Sa. Kòrda subscribe, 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 like i follow nos tambe riba nos página di Facebook. E tema ku nos ta ban trata awe ta Papilloma Virus, HPV. Mira ki ora ku bo wak e porsentahe di poblashon mundial ku tin esaki bo ta bisa wow. Entre diesun pa diestres por shento di e poblashon mundial tin un problema òf ya tin síntoma di e vírus aki. Pues kiko ta papiloma vírus, kiko ta su konsekuensia i ki efekto e tin riba nos salú? Esaki nos ta ban trata awe i danki un miyon na abo ku kada bia di nobo ku ora bo wak nos riba kaya bo duna nos un komentario òf ideanan ku nos por trese komo programa. Un abraso grandi grandi pa abo di unda parti ku bo ta sintonisando nos. Nos ta ban den nos versíkulo. Bo ta esaki den Mateo capítulo diesnuebe versículo bintiseis, lesando for di vershon Bijbel Santu, e ta bisa, I Hesus a keda wak nan i a bisa nan, Serka hende esaki ta imposibel, ma serka Dios tur kos ta posibel. Bo a skucha e kos aki? Serka Dios tur kos ta posibel. E kos ku bo ta resando, papiando ku Dios riba dje, ku bo tin e deseo pa Dios kumpli kuné asina tantu, konfia i kere ku Dios ta hasié. Bo sa ken por stroba bo pa e kos kumpli den bo bida? Abo. Abo ku bo eskoho, ku bo imaginashon. Dios ta kambia? No. Su Palabra ta kambia? No. Dios ta muchu mas interesá den bo bienestar ku abo mes lo ta interesá den dje, pasobra el a duna su úniko Yu pa abo ta salbá. Bo ta kere ku el a ke pa bo ta un bes di sufrimentu? No. Kere den e promesa. Mi ta lag'é atras. Mi ta laga esaki atras. Laga e informashon aki sink. Nos ta ban break. I ora ku nos bini bek, nos lo kontinuá ku nos tema, HPV. Kiko ta papillomavirus? Nos ta ei bek un chis. Chis pa bo sa! Papiloma virus, un averahe entre diesun pa diesdos por shento dje poblashon mundial tin e virus aki. E virus aki tin diferente konsekuensia kuné. Anto hopi tene nan no ni sa ku nan tene. Awor i nan e pregunta ta, kiko ta papiloma virus? Nos no a di papia dje porsentahe di Kòrsou, eh, pasobra esun ku mi a menshoná ta mundial. Pero pa trata e tema aki mi tin huntu ku mi un persona ku ta parti di nos. Bo a mira den nos programanan anterior, lo bo sigui mir'é den programanan, kende ta di Advent Hospital, Dòkter Melissa Delgado, ku ta ginekólogo. Yes. Dòkter Melissa, danki pa ta ku nos den nos programa un bes mas. Danki pa e invitashon. Promé ku mi kontinuá ku e papiloma, Pa un hende ku tòg no konosé Dòkter Delgado, ken ta Dòkter Delgado? Bon, mi ta ginekoloog, manera bo a bisa. Mi tin diesinku aña na Curaçao. Mi kasá tambe ta ginekoloog. I bon, el a studia na Costa Rica i dor di esei nos a bin akinan. Ya, mi ta gewoon un yu di Curaçao mas. Mi ta bai bota y tur cos awor aki. Así que, bon, nada, mi a, ya, mi ta stima e lugar aki manera mi pais. Yes, anto, bo sa mi ta admira con bo ta funciona den bo trabou, Melissa. Mi sa abo cu a bai cerca dje bishita na Advent Hospital, bo sa di kico mi ta papia. Anto, abo cu no a bai bishita Advent Hospital, bo ke un bon ginecologo, Melissa Delgado. Yes. Thank you. Melissa, mas cu 5 aña di experiencia, pero mi ta mira cu bo tin pasion den bo trabou. Si, mi ta stima hopi. Awo Melissa, papiloma virus. Manera mm. menciona, entre 5 pa, no, 1 pa 2% di e poblacion mundial tin e virus. Si nos nos sa cu un average con e ta na Corsou. Ta mesun cos. Corda ta infeccion sexual mas frecuente den mundo y di un 80% di tur persona nan cu nan ta sexualmente activo nan ta bay tin e virus en algun momento di su bida. No cu tin awor, pero en algun momento 8 di cada 10 ta bay hañ'e. Cuando? Usualmente ora bo ta jong. Ok. Y despues, bueno, nos ta bay papia asina mas dilanti, pero en algun momento, si, 80%. Ora bo ta sexualmente activo. Activo, exactamente. M'a comprende. Y ora, Melissa, kico ta papiloma virus? Bon, ta un virus di transmision sexual. Ke men con bo por contagia? Via relacion sexual, via contacto piel cu piel. Ta un virus cu ta biba den cuero y den mucosa. Mucosa ta como Escupi. E parti di paden di boca of e parti di paden di vagina. Se transmite sexualmente o por contacto piel a piel y no ta no mayoria di bia ta asintomatico, no ta duna sintoma. Ok? Entonces, den ey como nos tambe ta papia mas dilanti, con nos por detecta ken tin y ken no tin. Tin mas di 200 virus y nos ta dividi e virus dependiendo di su e cos importante di virus aki ta cu e por duna cancer di boca di matriz, e por duna cancer di pene, e ta duna cancer di ano, e ta duna cancer di garganta y cancer di vulva. El mas frecuente, el mas importante y por lo cual nos ta screen tur e poblacion femenino ta e cancer di cervix, e cancer di boca di matriz, cu ta e cancer, e cuarto cancer mas importante di hende muhe. Entonces, mas frecuencia? Exactamente. Entonces, tin virus, 200 tipos, de los cuales nan, unos nan tin low risk, cu nan ta duna condilom, cu nos ta bay mustra un potret, y tin di high risk. Los di high risk son los cu nan ta relaciona cu mas cu e riesgo di desaroya e cancer. Mi bota un cuestion di riesgo halto, anto cu riesgo E abou. Riesgo abou. Awor, Exactamente. Dr. Melissa a menciona e vulva. Si, vulva. Kico ta esey? E vulva ta e parti di pafo di vagina. Osea, vagina ta e canal, caminda e baby ta sali, mas o menos. E boca di matriz ta te final, pero e cuero di pafo, e labio, nan tur e cuero cu ta ariba, en Monte de Venus, patras, tur e cos, esey ta e vulva. Ah, anto tin cancer ey Ah, tambe. Si. Si. Yes. Anto, señores, si nos mira bon, e ta bo ta haya e papiloma virus den riesgo halto y riesgo abou. Si. Ok, y awor, cua ta e factor nan di riesgo cu por hiba na e un riesgo halto of e un riesgo abou? Realmente riesgo ta si en mas compañeros sexuales bo tin, mas riesgo di hañ'e. Cual? Bon, depende di partner o di persona ya entre, pero un factor de riesgo mas importante ta con tin relaciones sexuales sin proteccion cu hopi hende. Mas bo tin sexo cu hopi hende, mas chance. Ni sikiera. Of por ta bo tin, bo no ta haci nada, pero bo partner si. Entonces, esey ta con e factor di riesgo. Deseo pa mi comprende, bon, pa mi djis reconfirma con a comprende. Si dos hende casa virgen, anto nunca nan no tin un relacion sexual despues, cu nan no a corta orea, nan so tin relacion sexual cu otro, e ora e riesgo di papiloma virus no tin. Exactamente. E no tin, dor cu nan a drumi, nan su so. No tin un tercer persona ni un caminda cu por a haña pega e e virus. Corda, bo ta haña e virus con via contacto sexual, contacto cuero cu cuero den e parte intima. Entonces bo mester tin contacto cu alguien cu tin e virus pa bo por hañ'é y pas'é na bo partner o bo frei o bo casá. Esey ta y bo no ta wak, no ta un cos cu ta duna síntomas, ta un usualmente asintomático y no ta un cos cu bo por wak na cu bo wowo. Entonces ya bo tin relacion y condón o no condón, igual e risico ta ey, si ta contacto cuero cu cuero, entonces bo mester ya bira cuidadoso. Dus e ora ey, si bo no ta usa, ke si bo ta usa proteccion, toch bo por haya, bo por contagia? Toch bo por contagia. Menos chance, claro, pero toch bo por contagia. Esey no ta sinonimo cu bo no ta bay hañ'e. Anto yo ribiniendo bek riba locual cu mi a puntra. Dus den e caso aki, si ban bisa, ok, nos no a casa virgen. Mi pareha ta tin mas pareha anterior. Ami por ta virgen, por ehempel, e ora ei toch mi por hañ'é, pasobra e hecho cu e ta tin mas contacto sexual ta pone cu e por haña e papillomavirus. Of course. Ora bo ta tin relacion cu alguien, bo ta durmiendo, bo ta teniendo relacion con e ultimo 10 personas den un linea patras. O sea, que si el a drumi con otra persona, pero esa persona a drumi con dos y esos dos a drumi con tres, gewoon epidemiológicamente bo ta gewoon hañando tur locual e 10 personas nan tabata tin. Entonces, e risico. Ahora, si bo ta drumi cu alguien asina y luego bo ta cambia cu otro, cu tambe tabata tin, pero tambe tabata tin dos, pero otro tabata, asina ta bay e cos. Entonces, e chance pa hañ'é den algun momento ta hopi alto. Por eso, mas yo, hende joven, muher, tin e risico mas alto, dor cu nan ta experiencia, Nan ta experimenta. Nan ta cambia mas di partner, nan ta experimenta mas, exactamente. Entonces, señora Shona, pa ami comprende cos aki bon, mester aplica ATM. Abstinencia te na matrimonio, pasobra ta pesey mi ta puntra un par di bia pa mi comprende cos aki bon, ke men muchanan yong, hobennan, no muchanan, hobennan yong, no bay experimenta, pasobra bo paña bo ke risico aki. Bo, tin formas awor, danki Dios, di prevení. Por ta no pa ami cu ya mi tin cierta edad, pero awor e hente yong tin e posibilidad prome cu cuminsa tin sex di prevení cu e vacuna. Pero mi ta kere cu nos ta bay papia mas. Sí, nos ta yega einan be. Awor, dokter menciona tocante di risico pamploma di pamploma virus di risico halto y risico abou. Cua ta esun mas frecuente cu ta bin dilanti? E di abou, danki Dios. E mayoria e no tin consecuencias. E mayoria di bia ta bay manifesta manera beruga y e doctor di cas ta manda asina pa nos. Y bo ta trata e beruga gewoon cu un crema cu nos ta usa pa kita e virus of bo ta kem'e. Usualmente e beruga si bo ta lag'e e ta bai su so. Bosnan ta bai wak den e plachi kon un beruga, komo bo ta identifiká un beruga di papiloma. Of course, tin bia ku si ta e promé infekshon bo ta haña hopi, tin bia ku si ta di dos o tres bia bo ta haña tiki. Kiko ta pasa ku e virus? E virus per se nos no sa presis, e mayoria di bia ta autolimitá, osea bo kurpa mes ta kit'é, pero tin bia e ta keda. Entonces, bo tin e virus, bo no sa, bo ta sali na stado, beruganan ta sali. Bo ta haña bo yu, beruganan ta bai. I asina e virus por bai bin, bai bin, bai bin. Nos tin forma di screen, di screen e poblacion pa wak kua hende tin kua virus i nos ta kuminsá i pa esei nos ta hasi e pap test. Ok, anto bo ta haña, ta duna molester e veruganan ei? Pafó si, porque nan ta gewoon komo maos, nan ta komo un kos ku ta bo ta sinti un balita duru, un kos ku usualmente pashente ta bisa kiko esei ta. Pero e ta grawa ta, e ta pika? No, e ta no grawa, e ta gewoon ta komo un kos ku bo ta sinti duru. I si nan ta e primer infekshon, nan ta hopi, entonces it's very se ve se ve como un poquito. Uncomfortable. Si. Anto for di ki edat un hende por kuminsá haña e virus aki? Ora nan kuminsá bira seksualmente aktivo. Esei no tin un edat. E mayoria di hende ta menos di 25. Ku bo ta haña bo promé kontakto seksual. Reniska, korda, e promedio di edat ku bo tin relashon seksual na Kòrsou ta 13 aña. Ta un tiki shocking porque bon, tin un yu di 13, mi no ta kere ku por, pero ya ta un kos ku ta pasa i asina ta. That's it. Bo no por negu'é. Of course, ora bo ta kuminsá ku bo bida seksual, bo tin ku bira aware di tur e konsekuensia ku e kos por trese, no? I un konsekuensia ta infekshon di papiloma. Pero e un konsekuensia ku por tin di berdat efekto den bo bida den 20 aña. E virus no ta ta un virus ku bo ta haña inmediatamente bo ta desaroyá kanser. Su forma di produsí e malesa ta hopi largu den tempu. E por tarda mas o ménos del kual bo ta haña pa desaroyá kanser, ku ta lokual adentro, ta lokual ta importá pa e pashènt. Nos no nos ke prevení e pashènt pa no tin kanser di boka di matris en promedio di 15 pa 20 aña. Ok? O sea ku no Melissa a tin su promé relashon seksual ku 17 aña i no ta bai tin kanser ku 20. No. E virus ta tarda di 5 pa 20 den promedio pa desaroyá pa bo hañ'é. Entonses, nos tin di 5 pa 20 aña pa nos detektá e pashènt ei i nos por prevení pa e desaroyá kanser. Por eso, e screening di HPV i e PAP test ta asina importante. Todo lo del HPV, adentro, lo importante pa e pashènt, pa bo ta komprondé, ta ku bo tin ku screen p'e. I e forma di screen p'e ta hopi fásil. Ta ku un PAP test. Nos no kuminsá ku e pashènt di 18 aña, porque ya nos sa ku hopi di nan nan ta bai tin'é. I nos no ke overtreat, nos no ke bisa, ok, porque nos no por hasi nada ku HPV. Super importante, e HPV no tin kura, no tin tratamentu. Ora bo tin'é, bo kurpa mes ta bai limpi'é. I si e no ta bai limpi'é, nos, dòkter, nos tin ku deal ku e malesa ku e ta bai produsí. Pero e virus mes, no importa kiko nan ta bisa na Facebook, no importa ki video di YouTube bo a wak, e no tin kura. Un dia, mi tabata tin un pashènt ku el a bisa mi, e tabata tin condiloma den su labio, no? E labio vaginal. I el a bisa mi ku el a wak un video na YouTube ku kaminda, porque el a wak ku e dòkter a bisa ku si, tabata tin kura, bo tabata tin komo machaká, ajo. Si, bo ta machaká konofló. Konofló, eksaktamente. I pone e konofló riba bo labio nan i pone un plástiko. Ku bo ta pone riba e lepen di bo vagina pafó. Please. Do bo ta pone un plástiko riba dje. Esaki ta un no no. Oh, señora, a keda sin labio. E konofló a kushiná e labio, a kushiná e kueru. Of course, e papiloma bai, e labio a bai, tur kos a bai. I yo, ami no por kere, si bo tin duda, si bo tin no bai buska bo, ku bo fuente di konosementu no sea YouTube i Facebook. Please, bo por hasi un konsulta, nos ta bai duna, o sea, bo ku really, e sistema di salú di aki nan ta hopi bon. Bo no, o sea, bo no sa kon bo ta privilegiá den mundu. Bo por tin aksesibilidat na dòkter di kas, na espesialista di un forma masha fásil. I, si, no, perdon? Si, no, si, ki papia. Mi tambe No, i lokual ta ku ya, nan ta pensando, pero si, nan tin kura. No, dushi. O sea, sorry, no, no tin kura. Pero si tin kura, e leshon ku por Prevení. Prevení, eksaktamente. Entonses, ora bo tin un virus, nos ta follow up e pashènt, mi tambe splika un beki kon, i nos por trata si e virus ta desaroyá un leshon, porque no ta bira kanser mesora. Tin hopi leshon premaligna ku nos por detektá promé pa evitá ku e ta bira un kanser. Awor, dòkter, Promé ku bo bai den e leshon premaligno, mi ke bin bek riba e ehèmpel ke mi a para un ratu. Nan ta bisa, konofló ta antibiótika natural. Dus bo ta bisa mi ku e konofló a kima tur e persona su vagina te e efekto ei e konofló tabata tin, ke video tabata. E konofló kima su karni, e kima su cuero, el a gewoon kima, arranké, el a pone como un mash konofló di el a no. Wow. Please no. Wow. Ke menciona abo ku ta gusta bo konofló. No. Konofló no ta pa tur kos. Vaak ama sinti mi manera, un manera sinta aki, pasobra mi no por imaginá ku un konofló lo hasi ku i ku mi. Bo ta imaginá be ku i no. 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 E konofló i e konkomber ta e kos, e kos ku ta kura tur kos. No. No. E kos Ta no ta pa bai tur asina. kos. No, no ta kura nada. Ok. Mi ta kere yori lo ta bon pa nos bai na mitonan, pero promé ku mi bai na e mitonan, Konta nos tokante di e leshon prematuro. Prematuro no. Premaligna. E premaligna, si. Aha. Bon, ora un virus, awor aki nos ta bai bula pa e virus di high risk, ok? Ora un virus, no tin bia low risk, pero esei no tin importancia, e no ta bira cáncer mesora, e ta desaroya varios tipos de lesion premaligno, nan ta yama displasia, ok? Entonces nos tin displasia leve, displasia moderada, displasia severa of sin uno, sin dos, sin tres. Tin hopi forma di exprese. Entonces, pero ta mas facil mi ta kere pa e paciente comprende, pa bosnan comprende leve, moderado y severo. Y tur Y e tratamiento ta bay varia depende di ki tipo de displasia o lesion premaligna e pashente tin. Esey ta ho, ya nos a haci e diagnostico di e virus, ya nos sa cu e pashente tin e virus, cu e pashente tin un virus di alto risico y entonces ahi nos por bisa ok, no, bo boca di matriz ta bon, e no tin nada, no, bo boca di lesion matriz tin un lesion leve, un lesion moderada o un lesion severa. Y luego e siguiente ta un carcinoma in situ, un cáncer hopi chiquito cu nos por quita facilmente y ya sigue el cáncer invasor. Pero para ese proceso usualmente, usualmente tarda hopi tempo. Ok? Awor tin pashente, lamentablemente, y aki mi ta corda di e pashente mas yong cu mi a yega di wak cu a haña cancer di boca di matriz, tabata tin 24 aña. Pero esey ta un cos que casi nunca ta pasa, un cos excepcional, no es la regla. Ami ta corda, y of course mi a wak un par di pashente di 32 aña asina cu cancer. Pero e screening mes nos ta cuminsa cu 25. El protocolo nacional, el protocolo di Corsao ta cu 25 nos ta cuminsa cu pap test cada 3 aña te 29. Ora el pashente ta bira 30 e screening ta inclui e HPV, el HPV, el papiloma. Entonces awor no ta pap test so, sino pap test plus HPV. De hecho, ta al revés, ta HPV y si HPV ta positief, nan ta wak e pap test. Dikon nan no ta hasi pap test si HPV ta negatief? Porque si bo no tin e virus di alto risico, no tin, bo no ta bai desaroya ningun malesa importante. Awor, si e promedio di e promedio di sex ta activo sexualmente ta fe cu 13 aña, awor laga nos ban bisa e ama cuminsa fe cu mi 13 aña, pero ta te cu mi 25 aña ta haci screening dicon no cuminsa mas trempan? Si. En realidad la mayoria di pashente ku nan ta ku bo ta bai haña e virus nan man tin 18, 20 años. Entonces kiko ke pasa, Reniska? Si bo ta kuminsá test tur e pashente den edat ei, bo ta bai sobretratá un hopi pashente ku probablemente nan mes ta bai kita su virus. Kual nos Ma nan ke kulpa kap mes ta na ta ta exactamente limpia su mes di dje. porque nan ta yong, nan ta sano. Entonces e lo mas probable, lo mas probable es ke e virus ta bai. Of course tin excepcion di una ku no, pero. Ya son cosas que nos no por controlar. ¿Ok? Entonces, no vale la pena extender el programa hopi antes porque bo ta bay cuminsa sobretrata paciente cu nan mes ta bay cura. Y kico ta pasa si bo ta cuminsa corta pida di boca di matriz, locual bo ta bay produci ta un daño den e paciente cu probablemente ainda no tin yu y entonces porque no cu no tin consecuencia. Si e tratamiento ta corta un pida di boca di matriz, e paciente ey luego por tin risico di parto prematuro do cu nos a kita un pida di boca di matriz. Si bo tin 40 y bo tin un lesion ya premaligna, mi ta bay kita for e parte di boca di matriz, pero si bo tin 19 y bo no tin yu, bo tin cu pensa tur e consecuencia cu bo por duna na e paciente ey. Entonces, nos ta preferi no sobretrata y cuminsa fey 25, porque lo cual nos ke capta ta e paciente cu tin e virus de forma persistente, cu su curpa no a limpia. Y esey ta es un tema de discusion, ora bo ta bay afo, si nan ta cuminsa 22, 25, si pa salba esey di 24 por ta, bo tin cu cuminsa, ah, e discusion aki ya, es de berdad, nos mes tin bia cu no ta bisa, oh, el a cuminsa cu estrés, e tin dos yu caba, si bo ta bin cerca mi y mi ta wak cu bo tin papiloma, bo tin frio, bo tin dos yu, bo a cuminsa feya estrés, mi ta bay haci pap test. Pero ta cu bo tin risico, entonces ami como doctor mi ta bisa no, e paciente aki tin risico, e tin yu caba, e tin, entonces mi ta bay haci porque tin un flu, tin un flujo, tin hopi condilomas, mi ta bay haci porque e chance ta cu si bo tin low risk, hopi, of bo tin clamidia, of bo tin otra infeccion de transmision sexual, mi tin cu descarta cu bo no tin HPV di high risk tambe. Desde riba boso ta evalua cada hende riba nan mes. Exactamente. Desde e promedio di edad ta 25, pero toch bo ta evalua cada hende riba nan mes. Totalmente. Si nan ta bin por otro motibo cu mi ta bisa no, mi tin cu descarta, of course mi ta bay haci. Ok. Si, esey si. Nos ta ban break. Ora cu nos bini bek for di e break, lo mi ke sa e influencia di papilomavirus riba un hende cu ke sali na estado. Ok. Nos ta bek un djis, djis pa bo sa. Y nos ta continua cu nos tema. Nos ta papia awe tocante di pampiloma virus. Prome ki e break nos a papia amplio tocante kico ta e virus. Tambe nos a splica, Melissa Doctor Delgado a splica cu pampiloma no tin cura. No, no tin. Si, e no tin cura. Dus el a splica tambe amplio den ki edad bo bo por haña esaki e prome. Dus eigenlijk nos a sa kico ta papiloma virus. Anto tambe el a bisa tambe no bay fanta riba YouTube. Ma e ke mas gusta e cos ey. No bay fanta riba YouTube cu Facebook. Bishita bo dokter di cas. Por favor. Awor, prome cu nos sigui cu nos pais nos break, ora den break, den break awor ey, aki den studio a haci pregunta tocante E caso di e video riba YouTube cu e cu e si cu e conoflo a kima e e lepnan di e vagina. Awor ta punta kisas no ta e plastic cu e persona a pone hunto cu e conoflo lo a kima e lepnan y no e conoflo? No, no. Laga e conoflo pa e carne ora bo ta cushina. No hinke machuca ningun caminda. E hopi fuerte e conoflo, of course e ta bay kima e cuero. Y e consecuencia estetica di dolor cu por trece un lesion asina no ta bon. Ok, entonces nos tin crema hopi, nos tin acido, crema hopi forma di trate di forma saludable, responsable, sin e consecuencianan di un kemadura. Ma como ne ke menciona bishita bo dokter. Dus yo repitiendo back riba dos pregunta prome cu e break, Dokter Melissa. E papiloma virus, ki influencia lo e por tin pa un hende cu ke haña yu? Si bo tin e virus y bo ta asintomatico, ninguna. Gewoon sali na estado, no pasa nada. Si den e momento di e parto. E condilomanan ta hopi grandi cu nan por tapa e boca di matris, e salida di e baby. Den, entonces usualmente nos ta bay recomenda pa e paciente di haña un cesárea, un operacion. Door cu e baby por hañe, pero nan mester ta, tende, nan mester ta grandi, no? Cu tapa e boca di matris. Si nan ta chikito ey ey, no, no importa. Y lo cual por influencia y por tin consecuencia, no hopi, pero por tin ta, si ta un paciente cu ta trata caba, door di un, tabata tin un displasia severa, nos a hasi un lisexisi, cu ta corta pida di boca di matris, cu tin malesa, entonces e boca di matris ta keda mas cortico y tin mas chance di haña un parto prematuro. Pero bueno, cos cu nos no por preveni, nos tin cu trata displasia y si e paciente ta saliendo na estado, gewoon nos ta controla e boca di matris cu eco durante e transcurso di embaraso. Awor, den caso si e persona ta na estado, anto toch e ta tin relacion cu diferente partner. Oh. E por empeora e situacion? No, manera mi a bisa, cos no ta produci sintoma asina lihe. Lo cual por sali lihe ta e condiloma, pero e condiloma no tin, e condiloma ta ferfelo den momento di parto, pero no cu tin un consecuencia importante pa e paciente den su bida futuro. Ok. Desde awor, ban bisa e transmision e, bisa, e transmision sexual di e virus of di diferente partner, den caso cu si bo ta na estado, anto bo ta tin relacion cu tu bay cu diferente partner, e no tin un efecto cu ta haci'e pio. E ta keda na mesun manera ta. Bueno, no ta ideal, pero ya si, no cu ta bay bisa cu bueno por ya ta bo cos, pero no cu ta bay cambia mas cos. Lo cual si, si bo tin un infeccion hopi activo, hopi grandi, e yiu den no cu ta bay subi drenta baby, drenta placenta, no, no ta asina. O den momento di parto, si bo tin hopi condiloma, un di forma di transmision, no hopi frecuente, pero ta, ta cu e baby por adkiri papiloma, papilomatosis laringe, papilomatosis paden, porque e ta haña virus, ora e ta sali den vagina. E condiloma ta e E verrugas. E verruga nan. Yes, Exactamente. eso nos Lo cual mustra nos mustra den pantalla. Exacto. Nan tin como e sistema inmune ta abou, ora bo ta na estado, nan ta crece hopi. Entonces, ey, pero ta ginecologo mes cu tin cu evalua si e paciente por haña yiu vaginal of no, mehor haci un operacion pa evita e contacto di e virus cu e baby. Yes. Awor, bo ta diferente mitonan tocante di e papiloma virus. Cua ta e mitonan cu ta bini dilanti? Uno di nan ta cu si bo ta sinta den un stoel di un WC. No, pero por ta mi a hañ'e den WC? No, sexual. Of cu tin tratamento pe. No, no tin tratamento. Bo mes por kit'e si, bo mes por kit'e. Bo curpa mes, bo immune system por kit'e, pero no cu tin nada cu bo a bebe hasi o laga di hasi pa bo hañ'e kit'e. No, asina no. O sea, of bo curpa mes ta kit'e, of bo ta keda cu ne. That's it. No tin otro opcion. Esey ta como e mas frecuente. Y hopi cos cu tambe ta preocupa mucho di mi pacientenan ta cuando nan a hañ'e. Porque nan ta ya y mi ta mi no ke haci un caos matrimonial ora cos ta nan ta puntra, pero cuando mi ta bay? No, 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 warda. O sea, bo a casa virgen? No, entonces no no sa. Porque no mi no sa si bo a haña e virus 10 aña pasa. Ora bo tabata young, mas, Si. o sea, Paso bo por ta detecta prome. Exactamente. Bo No, pasa no un sa. test pa bo y pa bo sa cu bo tin e. Tambe otro cos ta cu bo tabata tin un prueba negativo y luego el a bira positivo. Ah, pero bueno, cambia di partner. Entonces, esey tambe ta un complica. Porque por ta, si, por ta bo tabata, por ta bo ta, ta partner cu a peg'e. Of, por ta, den e momento, e virus di papiloma nos no ta si, su comportamiento es extraño, como cualquier virus. Entonces, y e prueba pa detecta e virus es bo ta midi cierta cantidad. Por ejemplo, bo ta toma e muestra y nan ta midi. Ok, e paciente tin 4000. Entonces, la máquina ta bay reporta e virus como negativo. Si e virus di e paciente ta na 5500, e makina ta bay reporta e virus como positivo. Entonces, no tabata cu e paciente no tabata tin e virus, sino cu tabata hopi abou y door cu, no sa, ta come mal, no haci ehercicio, el a subi di peso, el a haya diabetes, el a sali na estado, awor e virus a manifesta mas, el a reproduci mas, pero tabata un paciente cu tabata tin caba e virus. Entonces, esey si semper mi ta tuma mi tempo di explica e paciente cu nos no ta cuminsa aki culpa nadie. Ta un cos cu bo tin awor y nos tin cu deal with it. Cuando ey si nos no ta bay, porque mi nunca ta bay bisa bo cuanto. A menos cu bo nunca, bo solo tin un partner den bida. Entonces si, mi por bisa bo ken ta. Pero entonces bo tin cu bisa mi: "No, doctora, ami a casa virgen, mi a drumi so cu mi casa". Ah, bon, entonces, ta bo casa. Sorry, dushi. Okay? Ai, ai, ta bo casa. Esta cos, no? Dus, Dr. Delgado, bin, e parti di hende cu ta sali na estado. Ora cu bo sali na estado, e papiloma virus por aumenta? E sistema inmune ta bira menos, ta traha menos, porque, of course, bo no tin, bo no kier pa curpa rechasa e baby. Entonces, e sistema inmune ta shut down. Tur muher cu ta na estado. Entonces, of course, si bo tin un virus cu ta drumi eynan, e por manifesta. Entonces, condiloma nan ta sali, y asina. Pero, bon, nos no ta solamente, a menos cu un paciente tin di berdad algo, nos no ta toma pap test ora un paciente ta na estado. Pero usualmente nos ta wak den condiloma, cu nan ta crece. Y semper nos ta avisa: "Ok, no, warda trankil, ora bo ta haña bo yiu, nan ta bay desaparece". Y usualmente ta asina. Ok. Entonces, laga nos ban bisa un parti cu nos por preveni, ta na momento ora cu e sistema inmunologico ta halto. Of course, e idea ta pa tin un bon sistema inmune, no? Cu ta protege di tur cos y por yuda a desaparece e virus. Entonces, fuma, factor di riesgo. No cu fuma mes, ta duna, pero fuma ta daña bo immune system. Obesidad, cualkier cos cu ta baha bo defensa. Ok. Awor, doctor, mi kier bin back riba e parti di prevencion. Pasobra m'a tende caba cu no tin cura. No tin cura, cu mi no por puntra ta con ta cura. Pero mi por puntra si con preveni. Doctor a menciona den prome parti tocante di vacuna. Dus e parti con efectivo e vacuna aki ta? Hopi. Tin varios tipo di vacuna. Awor aki, mi ta kere, si mi no ta ekivoca, aña pasa a cuminsa vacuna tur muchanan cu ta bay scol. Na grupo 6, un di e vacunanan ta e HPV. Ok? Hay varios tipos. Tin uno cu ta protege di tres tipo, otro cu ta protege di mas tipo. No importa. At the end, lo importante ta cu nos tin, ya no sa cual tipo ta e mas frecuente pa produci cancer y esey ta un e vacuna ta pa preveni virus. Y nan ta poniendo e vacuna tanto pa hende homber como hende muher. Porque hende muher usualmente ta e cual ta bira malo, no? Porque e cancer di pene ta hopi tiki su frecuencia, pero e hende homber ta bay transmiti. Entonces, at the end, es maravilloso, no? Hopi pais den mundo haci cos aki. Y no es cu bo ta dunando permit na bo yiu di tin sex. No, please, no, no, no pensa asina. Uh Ta un prevencion, ta un vacuna cu ta super segura, cu tin hopi aña, el a desaroya, de hecho, na un poblacion na mi pais, na Costa Rica, como 25 aña pasa, tin hopi tempo den mercado y e ta un seguro di bida pa bo yiu no tin cu preocupa di haña cancer di boca di matris. Y consecuencia di cancer di boca di matris ta di berdad hopi tristo. Y si bo tin un, di berdad, hay un vacuna cu por preveni un tipo di cancer, si tur poblacion ta vacuna, no ta bay desaparece e cancer di boca di matris. Pero di con nan ta cuminsa for di grupo 6, kiermen edad basta jong. Si, pero ta un bon sistema inmune, ta un mucha, no sa probable cu no ta sexualmente activo y su sistema inmune, menos di 5 aña, ta hopi bon porque nan mester dos vacuna so. Entonces, un bon momento pa pone vacuna. Ora bo ta young, cu un bon sistema inmune ta mas miho. E tin un consecuencia secundario e vacuna? E consecuencia ta cu bo no ta bay haya cancer di boca di matriz. No, pero no tin otro consecuencia secundario no adicional di loke ta asina bon. No. Cos bon so. Cos bon so. Exactamente. M'a comprende, m'a comprende. Pero prome cu nos clausura e programa, mi ke bay back riba e otro puntonan di prevencion. So, unda nan ta vacuna. E otro ta mantene sistema inmunologico, si, inmunologico halto. Tin mas prevencion? Purba, mi sa cu no ta 100%, purba usa condon si bo ta sexualmente activo cu hopi pareha, por favor. Tambe si bo ta sinti cu tin postcoital bleeding, o sea, cu bo tin sexo, bo ta mas, consulta inmediatamente. Por favor, mi sa hopi hende tin miedo di haci pap test, cu ta haci dolor, pero bo por preveni e cancer di boca di matriz, porque ta un cos asina facil, tin tanto asina tempo pa nos por detecta tempran y no laga bay mas lie, mas largo, mas cu un simple pap test. Un simple pap test ta 2, 3 minuut y e por salva vidas. Y ya, seguro ta cubri. Si HPV ta negativo, bo ta lubida di cos por 5 aña, bo ta haci cada 5 aña. Nos ta caba cu screening a los 65, mientras bo tin 2 HPV negativo. O sea, si bo 55 tabata negativo, 60 tabata negativo, si 65 ta negativo, bo ta cla. No, no ta haci mas. Y cuminsa cu 25. Anto bon laga e nomber bay ser un test pa wak. No, lamentablemente no, no tin un forma di hinca nada pa nos wak. Seria maraviyoso, pero no, no. Ma comprende, mi kier sa mi mes agrega un prevencion, Melissa, den locual cu bo a menciona, ami ta kier e ATM. Ah. Si, keda cu un pareha of abstene te na matrimonio ambos. Ambos. Mi ta kere esey. Casa virgen, shona. Casa virgen. Ya, claro. Si bida bay un manera cu, ya, e decision robes e no a bay, comprendibel, pero te caminda por. Te caminda por, oral hobennan cu nunca a tene relacion sexual, bo no tin pakico bay hinca bo curpa den cos. Casa virgen, busca un pareha virgen mes cu bo, anto bo sa con ta safe, no? Bo si, educa bo mes, no? Si bo por haci manera Renishka ta bisa, cu that's the most safe. Pero si no, educa, educacion sexual ta asina importante y mi ta kere cu hopi mayornan nan no sa, nan no ta papia, nan no ta, of course mi nan nan ta mini ginecologo, dos papas nan ta ginecologo, nan sa tur cos, nos ta papia, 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 pero ya, tin relacion sexual tin consecuencia y por ta consecuencia grave. Entonces, bo mester ta informa. Yes. Anto, mi ta kere e consecuencia ta ora bo ta cambia diferente partner, no? Mas consecuencias, for sure. Dr. Delgado, un bes mas danki pa ta cu nos den programa. Si un hende kier comunica cu bo, na ki number di telefon nan por aki? Bo por manda un app, manda app na 687-1327 y mi asistentenan ta bay duna bo cita. Bo ta traha cu SVB? Si, tur sigur. Yes. Sim. Ke men, bo a scucha, bo kier bishita Dr. Delgado, bo tin cu traha bo afspraak na Advent Hospital. Bo gusta e edicion aki, bo tin mas pregunta, bo kier un bon splicacion, Dr. Melissa, na Advent Hospital, anto corda bishita nan cafetaria, nan, nan cafetaria, kere mi ta contribui na un sistema inmunologico halto. Si, nan cuminda ta hopi bon balansa, hopi bon smaak, si bo kier come un cuminda vegetariano bon smaak, e cafetaria di Advent Hospital ta cla pa sirbi e cuminda dushi aki cu bon tin otro cuminda facil. Pues, Dr. Delgado, kico ta e ultimo palabra pa nos audiencia, awe? Por favor, haci pap test. Esey ta como, please, no tin miedo. Fundacion Prevencion, Doctor di Cas, nos mes, ami mes, si bo tin mi sa cu hopi doctor di cas ta hopi habri pa manda cerca mi, porque nan no ta sinti confortable. Pero esey ta gewoon, por favor, haci screening di HPV. Haci bo test. Hasi bo test, paso prevenshon ta esei ta solushon. Penshona esaki ta tur kos pa e edishon aki. Si ta awor aki bo a tune in, ah, bo por wak e edishon aki bek riba nos pagina di YouTube Djis Pa Bo Sa of Facebook Djis Pa Bo Sa of sigui nos riba nos website Djis Pa Bo Sa. Ke men tin diferente plataforma ku bo por haña nos pa bo por wak e edishon aki bek. Anto ora ku bo hañ'é, por fabor no ten'é pa bo so. Sigui kompartié ku otro, anto subskribí, follow, ya manera nos pone e video riba un dje plataforma nan, bo por haña e notifikashon, anto si bo a pèrdè e live, bo por wak e bèk riba un di e plataformanan aki. I mi ta bai finalisá ku e mesun versíkulo ku nos a inisiá kuné, bo ta esaki den Mateo kapítulo 19 versíkulo 26, vershon Beibel Santu, i e ta bisa, I Hesus a keda wak nan i a bisa nan, Serka hende esaki ta imposibel, ma serka Dios tur kos ta posibel. Mi pregunta na bo ta, Dios ta kambia? Dios e ta kambia? No. Pues si Dios no ta kambia, mi otro pregunta na bo ta, Su palabra ta kambia? No. Ke men e promesa aki ta literal. Si Dios a laga su promesa tras ke ta bisa bo nada no ta imposibel, kere den lokual ke el a bisa bo i no depende di abo mes komprondementu, pasobra bo ta muchu stimá dor di Dios pa ta bandoná. E úniko ser ku por stroba e lokual ku mester kumpli, kumpli, ta abo su kreensia. Abo su kreensia i bo eskoho. Pues kere i tene firme n'e promesa, skuchando e bos di Spiritu Santu, anto lo bo konta e testimonio. Mi ta laga e palabranan akí atras i nos ta topa n'e siguiente edishon di bo programa Chispa Bo Sa.